Aprangsi Karbiara Doan Lapan Solang Dora Doan of Hans Tame. Welcome to my YouTube channel, GENU Vlogs. Lapan Nangzum Tapenangan social media long Same Tekpolong po Nili channel ke hack igderlo made to earning. Kasi pini earning nangzum kelang polong ke channel ke me thuang dengan lo lapen channel same chelong thulo dono to lapen ko sons nili ke phoma holo sos tame isi short story same lang ponita dono to nili phan exactly ke he ke pangcheng ke 2 May 4:13 AM mate adap si channel ke na ke heklo mate megja philo and donotom pini sub short story bang hello 1 May arni bangken la source clip tame lang ponika athe la sourni litom market anda la so bangken ni lita channel bang da chodon long la finally exhaust ki milar long chila yo yeah man नहीं huh the channel hack that था ada 4:13 AM ada prang se nili channel hack that lo and totally la so bangke aktom pura hope bangke abe pin lo channel chelong le lo bon pulo dono to and nili phan la so phone nang ke call bang dolo and 10 times ne do nang ke call stanely phone bang silent do koklo ase ke phuyar ni godma chi ne dalo ama nili phan direct nili call back to lo ama nili phan phan ponding lo nang channel ke hack etlo lakan mail long sitame gmail long sitame mail nang le rui der lo ko so post tame chini pon finally mail check lo check that pen ke totally account chilun no daglo plus totally hopeless an lo je nili channel chelong le lo bon pulo pen ke nili jata matha thek pen lo story long tame upload pon lo ekdom lason phophe pen la amasi copy si ki claim si meji ma copy ma ekdom man totally hopeless lo je nili unilo bon pulo tame isi account man claim lo athe da 1 lakh subscriber plus do na subscriber tum amasi isi ning matha do koklo ka phere do koklo je peneson na upload pitab na mate against ajan any opine kahing no hormo upload der na kusi ka phere pen amasi la sorni masi 2 May ni masi nili da donga police station nam FIR los tame pajir damlo la sorni masi nili pajir damlo la pen ke alang itum tame lang pon ikpo kusi na pachini pon la that pen ke nearly police station nam de prang la so ke hack abang nili channel 7 videos ne ke upload do sitame FIR pidam lo pen ke channel
along gaming video mate kaprega video upload lepin lo la tai si point lo la ben non a point ke bangi bange isi matha meme jong si out of country polote jangnil tum FIR people stame alang li video upload bomji stame alang li tum la so channel ke hack abang FIR jet pen upload le alang stame inton goblo mane channel nang che rider lo sitame nili tum la technical pen nili tum lang ponlo nili la juntu channel Phan mane kacherai Phan tong ke mathalo ne mate la so a channel ke jori Phan tong ke mathalo ne mate la so channel che rider si income ji Phan si mathalo ne la bang bote nili ning matha ponalam he masi siba ko ke matha pondo nili Phan mate la so GENU vlogs a channel Phan arang litum ka delete ji Phan si ke bori pon kalang do la pen alang litum 7 videos ka upload na litum thekpon ka thekpo stame total ka upload ke 27 video mane latum ke upload tame upload la upload sitame private bila mane direct public bi bedelo sitame alang litum planning lalang nitum group pen tong planning kuri pa mekalone kopilone sitame dak matha dam nangi ki bangke nili channel Phan nang pa delete ji Phan se alang tum kabur ipon mate la so channel Phan ka income pon ji mate ka che rider ji ku Phan ke bor ikali totally channel pa delete ji Phan se kabur ipon la pen ke ni YouTube long 3 strike do strike 1 strike 2 strike 3 podo la strike 3 le ke long no blote totally channel man ke delete pet khang jang po la pen ke don tom 2 strike man ke long iglong la that pen ke la so story ke post bot penangan anar jubang do piglo calls ta bang piglo message na pi bang do piglo ku posi gaming video upload lo ku posi la son lo ku posi la son manar jubang do piglo la pen ke totally la so bangken news long setame media long setame angton YouTube long setame la support penang chetang proklo la nili channel ke hekopo and donatum non is sikemat hadam nangi bangke hacking ta joy ke hormu kali athela ke coding ke thek tum pa meka experience do pa meka tumi rasi nili Phan la no channel na palutun e pin mate alang le tum record email record phone number tame ang tom remove lablo alang li a gmail stame add amina chat ponderlo lapen ladak try another way pudo ladak sel darle click stame ladak isi a chips do labang ke security key pula bang ke mane channel mate kopine any official work Phan mane isi security key lo mare laso without laso key pen prote laso channel bangke ludun elo amase nili Phan bangke laso security key pen alang litum akord cheselam igdelo mar plus totally nili channel bang ludun edelo penangan try pon lo un edelo la pen ke penangan Instagram long bang nang rabang ta dolo ama la data form fill up naing pu mate la YouTube je la son channel hijack de lo la son lo pu la so details ama plus nili YouTube long lang lo problems bang la son lo te ko PC claim nang ma po matha thek pen lo videos tame la so arni bang mane total 15 videos nili kelang koson se claim nang ma aja nang ma post tame experience ave but totally ining che thebe pen lo je nili channel chelong le lo mon pulo sitame nili hada Twitter lo hada team YouTube podo lada mention lo amala litum nili Phan respond bangke 5 minutes appear na respond lo that pen ke form fill up lo la pen 5 minutes ang bong pen alang litum team YouTube betul nili Phan respond ang pilo la that pen ke hada Instagram lo nili Phan ang ke hal bang dolo
Monstame la data ko nili mistake to deadline mane form fill up bang chok no dead. Ama se tuteli nili phana reject to deadline jela so form bang ke chok se ako mane ako nili phana puthulo nang li means hacker ta hack pula so pot ama through ako nili documents alang li tumhan pothai iglo la son hello nili channel nili vlogging la son si claim la son address ame che than pon lo an si alang li tum nang believe lo depen ako new form nang pithulo la that pen ke claim thu pon pa mikalo la that pen ke la so form bang same that pen nili team YouTube tumben kache chat log si 5 days donatum e megana thek hepen lo totally hopeless mane chelong le lo bon butama thalo mon same kaddu kawita jin family to comment na pibang do pick channel chelong beg di chelong beg ko ning pathe pon bom lo nili ning down on the la so comments bang thek dam long lo pulote ko ning na parum nu thupo mase la so a hopen masi hedi nili ako ke claim phan chupa duk sip lo YouTube lo nangli tum search lo pulote la history search puduji la dak bangsi hi ni hormu ching thang ling lo la bang ke ablam penan ke search pondo alamang ke same nili check pon lo la pen hi ni channel klang ilo isi bang ke la lo non isi bang ke la dak bang ke la so channel same la hi ni ta hack that bon ning matha da mateng ka the same content the hinia channel ta la son thara content nili video long se upload la pen ke totally nili phan to strike bang ke na pigdalo channel pa dile jipan monsame la dak bang ke la form fill up that pen man YouTube to 3 days of pen la so channel block check lo la that pen alang litum team YouTube to claim pono la pen ke technical atum stame claim nun lo lada ansi la so channel ba ka chelong thupon kala first bang nili channel lo na ke hack bang ke only just 30 minute ang bong pen nili channel bang ke nang en jog lo asi la an ke chat ke to information long pa meka mate larang litum ke planning arji ding pic po je la so channel ko son se ke hack jima la peni koson se strike ki pi ma koson se ka delete nang ji ma mane lasso hacker samuni long penang an YouTube knowledge ta dolo la pen details ta information ta nili information ta la alang li long dolo la suppose si 30 minute ang bong bensi to tele channel ma ke na en jog lo nang jog an hacking ke thek abang ke two step verification b set ta nang hack on that polute alang li ke experience ke do tang abanji dono to kado eta me hackers ko mama buke nali to lang tundu thek po sita me nile to un ane bori pon lo la so hackers kiri ji phan la pen ko mama si la so a link ke do don ma la sta me nile to bori pon lo ko ma tong klang ine ko sonji ne ta epralam pu thek the lo ta un ane bori pon bo don to ma komentu si nang litum nang ning ka chelar po karbiara do anatum puita komentu si nang litum lason aking no account kanton ipo bang akamalong ko pipo si lason ki kham khe do ko nang dum na me claim da me nang dum chupa duk sip lokote ajara kamsa nota chunpo lasi nili isi kaike tame paklang ponverlo than ponverlo nili followers tum hastame ajara kamsa nustame ning chupa ning ding lote success vekji pustame nili than ponverlo ta nangli to maka hon support pen silver play button na ngalelo chipa duk sipen lasi lahai kechelangun e nang ko pilo ali longji ke uita nang li life hansi chima tha koma mate kaprek akam dang ke claim sen along si ke kham khedun si nang li tum apor chipadang ko nang li mithang komentu si nang li tum aprang ke kam che jori phanang li tum ke matha pon ko ba kam ke claim long lason kichata claim pon ri dong to athe lason ke arnam tum stame kroi pon pe la pen ke
karma abang ke lagi nang litum stami koson ma bang Phan ke kham ke dun lapen ipudun tot lason thot si karma bang ke doi kok pula ke nang litum no sitame lasi nang litum alai Phan cepak grow i Phan le matha konik no bang akam claim no lason bang ke kichada claim pon lapen ke donaton kaddo ko vistame non kevanji nili anso se claim pon la penali tum stame kaddo ko vistame thir thip tu la pen ke full support na pidon ver tu la pen hir jo means tame kaddo ko vi na pidon ver tu la pen aprang attention nili ke claim pon jita ponji la se anso se nili tame video ke wan poni Phan tame non next pen tame nili ready pon po donaton la pen ke to kaddo ko vi Phan tame ning aklong pen ning kang sampen choro paje reglo donaton la an nangkang hona support a join si opinion ke channel tame chelong thulok la pen kaddo ko tame kurang thulo la pen choro lo and kaddo ko tame kadam karbeng lo and never give up donaton ekai rem nang ne